Už mi nesmí tebe nikdy nic než ona. Laci, daj sa dole. Proto ste taká vysoká, že? Ale motorkárov nemajú radi. Jak víte? Cíti tú kožu, že? Kožu cítia. To fakt? Kožušiny, áno. Tak ja mám jenom kožené boty. No, to stačí. To fakt? Od bod by začala. Musím porádne držať ten mobil, lebo keď sa lekel, tak... Počuj, možno by sme na... Ukáž ty zubky? Nerob. Pes, tohle Počkaj. sa len bavia, nevrtajú. To je Garfield. Čiže ale ten je... to je mláďátko tohle. A nejaké preženané? Kedy? Prerostlé. To, čo ide dole. To fakt? To je dvouleté mládě, ano. To vzadu má, to má mliečnú žľazu vzadu, k tomu to visí pod podcosom. Pádonka, pojď kusnout, pojď. Ale... O, Dvojročné Varenka mládě a baví. nejaké prerostlé, ne? Ja si myslím, že... On se vytáhne a zvedne ještě. Ještě má 3 roky a na to až bude dospělej. A koľko sa dožije taký tigr? To máte různý, ve volné přírodě jako jen to jsem ještě neviděl nikde jako naživo, jen taky tlustý. Ten je na steráček, To není rádi, to je jak Matej, že? Není to Matej? Ano, oni si tady to Čičo. Čurají, áno, tej kože. Aha. Natáčam to? No jasné. On to natáča, ty to máš na gaťu. Ja ťa nebudú šímra. Nenuša, Ale to zase bych ťa potáhal. já bych si urobila Prináša šťastie, jak vás odčúra tiger. Áno? Ježiš, tak poď ešte raz. Do roka, do dňa máte vyhrať Daj dolu veľkú triko. sumu peňazí. Já myslím, že budeme do jedno trojča, tak to říkám. Vy ste vyberali za tú šóru a... A je to čiča je pěkná, že? Co to je? Minulka. No, ale cíkala si ty chlapov. A Murku, jdeš na zahradě. Ale cíkala ty si ty chlapov. Ano. Keby ja išiel hen tak pohľadkať. Už si digitálny, bez ruky. Keď si to ty, Peťo, tak môžeš. Ale cíkala ty si ty chlapov. Ten jazyk, dívaj sa na to. By ste sa čudovali. Kúslaby, že? Tam ručičku nepritlačila na tú chvíľu, než utoča. Ale videl som teraz video na YouTube, jak taký lev rozkúsal chlapa.